Ay, amigos de YouTube, ¿cómo están? Pues este es un nuevo video. Les pongo para que escuchen el sonido que quedó con el nuevo escape que le pusimos, salida de mofle, como le dicen en otros lugares. Lastimosamente se me acabó la batería del celular, porque yo grabo con el celular, ¿verdad? Pero tengo un poquito de video y ahorita les voy a dar a escuchar el mofle, cómo quedó con toda la salida de los headers, ¿verdad? Para que lo escuchen, voy a caminar un poquito hacia mi casa, ya que intenté hacer un video, grabar otro video, pero no pude porque problemas con el otro amigo que renta a la par, ¿verdad? Del garaje. Pero este es el video para que escuchen cómo suena el mofle. Y quedó un poquito corriendo más. Me van a disculpar por el movimiento de la cámara, pero la tengo para poner GPS, no es algo así que para la cámara, ¿va? Pero como les sigo diciendo, ya no cambiando el tema, quiero que escuchen cómo suena el mofle del Mitsubishi, cómo suena, si suena bien o suena mal. Me gustaría que pongan en el comentario, ¿verdad? Pues no sé si subió caballos de fuerza con el escape y el filtro de alto flujo que le puse, pero sí estéticamente, y se mira más mejor estéticamente el motorcito y el sonido, ¿verdad? El sonido cambió mucho y me gusta cómo suena. En realidad, pues solo eso le he hecho al carro y otras cositas que van, amigos, pero me gustaría que vean, compartir con ustedes lo que voy haciendo cada vez con el Mitsubishi. Pues yo lo hice, comencé a subir los videos para tenerlos grabados y que ustedes vean lo que se hace y se le puede lograr hacer, ¿verdad? Con cada carro. Ustedes pueden escucharlo, cómo se oye, la compresión y todo eso. Y me gustaría que den sus comentarios, pues. Tengo un problema con el carro ahorita, que es el tiempo, como que se ahueva, no sé, como que se ahoga. Cuando haces el cambio y querés levantarte, se ahoga, no sé. No sé si lograron escuchar eso. Pues en eso estoy trabajando en estos momentos, en ver si las bujías o qué es lo que me está fallando, amigos, pero realmente estoy satisfecho con lo que estoy haciendo con el carrito, porque siento que está agarrando un feeling bueno y como les digo a ustedes, está quedando bien como a mí me gusta. Uy, pasé un hoyito, pasé un hoyo. Bueno, amigos, coméntenme cómo se escucha el carro. No se le quitaron catalizadores, solo se le eliminó el silenciador. Solo se eliminó el silenciador y se le puso eso. ¿Qué más le hicimos? Le pusimos unos headers.
mira como quema llantas o resbala, no sé cómo le dicen ustedes. Le pusimos headers, hicimos unas modificaciones en los sensores de oxígeno. Sensores de oxígeno, perdón amigos que estaba escuchando un ruido. Espero que les haya gustado este video, cómo se escucha el mofle, ¿verdad? Ya que hay un esfuerzo, y espero que se suscriban a mi canal, que comenten, compartan más que todo. Tengan un lindo día, cuídense, hasta el próximo video.